Ok, N sta li pa N dexa, N sta li pa N dexa un mensaji pa tudu kauverdianu, un kuza txeu inpurtanti. Na mundu di vasina, dizenvolvidu alguns vasina pur kauza di Covid 19, na undi ki foi aprovadu alguns vasina pa OMS, na undi ki kel más famozu ki ten 95 pur sentu di efikásia é vasina Pfizer, Moderna, Sputnik na Rúsia. Na inísiu, gentis tudu ku présa es aprova AstraZeneca, mas ku ténpu ben odjadu ma kel vasina AstraZeneca é un vasina ki sa ta kauza txeu prubléma na txeu pesoas. Nton, Itália, Alimanha, Mérka, alguns di kes paízis dja suspende uzu di kel vasina AstraZeneca ka sta tomadu. Kuzê ki nos país faze? Nos país, Kabu Verdi, ki ta dadu milhons i milhons di ajuda, ki kes ajuda nu ka se pa undi ki ta bai, bai ba kunpra 24 mil dozi di AstraZeneca, 5 mil di Pfizer. Ou seja, 24 mil dozi di AstraZeneca pa 40 mil dóla. 40 mil dóla nen nha kara ka 40 mil dóla. Vasina o ki ta kunpradu é milhons di dóla. Ma Kabu Verdi ba kunpra kes vasina ki ka sta uzadu mas, vasina ki sta suspendedu na Europa, pa ba faze kanpanha, pa ba faze pulítiku, pa ba ingana povu na Kau Verdi. Kel vasina AstraZeneca ka sta tomadu na nun parti du mundu. Ago, Kabu Verdi kunpra 24 mil dozi di AstraZeneca pa ba da gentis koitadu di zonas di koitadu i 5 mil pa diputadus, pa pa Ulisses, pa ses guvernu, ke 20, ke 5 mil di Pfizer so pa gentis kopu leti. Nton e ta fla si, kel 5 mil di Pfizer N ta da gentis kopu leti, kel otu 24 mil N ta da koitadu. Ah, seba bu sa ta fazi kanpanha pa PACV. No, mi ka ta fazi kanpanha pa PACV, pamodi mi tudu algen ta odja-m. Ami na épuka di mpd ki enrikisi, xa fla nhos klaru. Tudu algen ta odja-m ta kume, ta bebe, ta vive sabi. N ta jura nhos pa nhas fidju, ami nunka N ka papia ku Janira pa faze kanpanha. Nunka N ka papia ku Janira, nunka Janira ka oferese-m nada. Dja ovi pesoas ta tenta oferese-m dinheru? Sin, di ambus os ladus. Ma mi, N ka sta faze kanpanha pa nun partidu, mi sta fla nhos verdadi. Vasina AstraZeneca ka nhos toma, pamodi kel vasina la sa ta ovi txeu prubléma. Si nhos ten dúvida, AstraZeneca. Nhos bai na Google nhos odja na tudu jornal du mundu. Antis di nhos julga-m, nhos ler. Nhos fika dretu. Vasina AstraZeneca ka nhos toma. Kabu Verdi kunpra 24 mil dozi pe da pobri AstraZeneca, 5 mil di Pfizer pe da riku. Seba ki fla. Verdadi kel-li. Txuba!